Pertama, iya nasaba acara takziah dalam rangka 100 hari berpulangnya ke rahmatullah almarhumah. Sitongenna, iya ko to melo mabbicara dallele, dua tellu tau panrita di Ahlus Sunnah wal Jamaah itu bukan menjadi ketetapan, tapi nalai kesempatan untuk mengingat orang yang meninggal dengan mendoakan. Biasana lima wettu. Malam pertama sampai ketiga, malam ketujuh, malam ke-40, malam ke-70 dan 100. Kemudian 1 tahun disebut haul. Iya megae biasana mulai itu 1 tahun. Jadi peringatan 1 tahun kematian itu disebut haul. Nasaba ko iya makkedai haul berarti sitaung. Kalau 100 hari itu kita melaksanakan biasanya juga adalah takziah. Sitongenna degaga iharapkan kecuali melomi mappigau deceng iya weddingnge na engka nalolongeng alena almarhumah. Parelluki jolo usampaikan, makkeda iya ko lisui lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala tassiddie tau, aja takkeda iya ko mate tauwe sudah terputus segalanya. Tidak. Iyatu tau matewe, Pak Bu, justru tembus pakkitanna. Iyatu tau matewe justru tembus parengkalinganna. Jadi, iya ko mate tu tauwe, tembus pakkitanna, tembus parengkalinganna. Makanya itu kiburu'e disebut alam barzah, selain disebut alam kubur. Iyatu kiburu'e dua bahasa Arabna. Iya ko makkedai alam kubur, berarti onronna ilemma tauwe. Iya ko makkedai alam barzah, berarti dinding kuburan yang tembus ke alam akhirat, sekaligus tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta, setiap masuk ke dalam kuburan, pasti nabere sellengi tau matewe. Dan itu menjadi sunnah. Dianjurkan. Jadi narekko loki kiburu'e, abbere sellengi. Ucapan salam itu tidak dengan teriak. Dena to gora. Yang penting terdengar suaranya. Makanya Khalifah Umar itu wettunna nangkalinga Nabitta mabbere selleng, laloi okko sideppena kiburu'e nabbere selleng Nabitta, itu Umar napajalangi otak akkalenna. Makkeda iya ko makkui rajanna bere sellenna Nabitta, batena mabbere sellengnge, nakko aloanna kiburu'e, de nangkalinga manengi tau matewe bere sellengngi. Nasaba iya ko itai loanna kiburu'e sibawa saddanna Nabitta, tidak mungkin suaranya sampai di ujung. Sehingga makkedai Umar napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Ini pertanyaannya Umar. "Nangkalinga gaje narekko ibere sellengi, ko makkuami ro bate mabbere selleng?" Aga nasa Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup." Lebbi matarengi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuo. Cuma demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya. Iya. Jadi, tapi maseleng matoki tu narekko to mabbere selleng okko kiburu nangka baliwi. To? Betul. Nah, yang kalinga. Nasaba iyaro pappebalinna mappebali. Makanya makkeda Nabitta, bunyi telapak kaki. Di riwayat yang lain mengatakan bunyi sandal. Makkedaki di bunyi telapak kaki, oni pala kajena tau mangantara tau matewe setelah 40 langkah, itu masih didengar. Iya gedi ko jokka tena 40 na jongkana, ajena dena ni angkalinga ni sandalana. Iya tau matewe nangkalinga mopa. Itu hadis sahih itu. Bahwa bunyi telapak kaki orang yang mengantar jenazah itu masih didengar. Makanya itu tau matewe, alena almarhumah, aja takkada de natembus pakitanna, justru tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta nalai tinroe sebagai ibarat kematian. Jadi nalai tinroe sebagai ibarat. Nasaba makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Bettuanna aga? Engka dua tellu agguruang ngokki lalenna tinroe, itu bisa menjadi pelajaran untuk orang yang meninggal. Aga iyaro? Nomoro siddi. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu ka makkita. Iya ko matinroki na to katulu-tulu, ita lelo Juppandang. Kan makkitaki lettu Juppandang. Padahal kan mata tattutu to. Mata aga ipake makkita ko katulu-tuluki na irita lewe lettu Jakarta. Irita lelo Juppandang. Irita lewe lo bersilaturahmi sibawa tauwe, padahal tattutu mata. Inilah yang disebut dengan pandangan idhafi. Itu yang tembus. Yang kedua, mega tau makkeda degaga paccalla kuburu, aga icalla, aga buru. Coba bayangkan, narekko engka tau matinro nakatulu-tulu igasa, moto mapeddi maneng alelena padahal degaga peddiri. Katulu-tuluki nalellung asu. Isenna moto puru padahal de nalari. Itu ibarat bahwa ketika ruh itu tersiksa, itu jasad bisa merasakan. Iya, gurung. Makanya ulama-ulama kita dari dulu itu mengambil kaidah simpel. Makkeda agguruiwi matewe okko tinroe. Makanya ko to matinro, pappadai narekko to melo mate. Pabbiasai aleta ri wettu melota matinro dengan kebiasaan perilaku menjelang kematian. Aga iyaro? Ajjenneki narekko meloki matinro. Itu sunnah. Iya tau madangnge tu ijenneki. Makanya ko engka tau madang ijenneki. Yang kedua, kita juga kalau dalam kesehatan, makanja narekko to minung wae jolo nappa lao liu. Kan biasa begitu. Neki matinro minung air putih. Orang yang sakarat itu juga disunnahkan diberi air. Makanya iya ko madangi tauwe talengi wae rinung. Dikasih minum, namo de namega. Karena orang yang sakarat itu perjalanannya berat, makanya cepat haus. Okkoni tu nengka riwayat, walaupun ada yang pertentangkan, makkeda okkoni tu namaddeppe ibellisi, mallau lisu, tuli menawarkan air minum, tapi dengan satu syarat, dia harus kafir. Iyanatu ampai tau madangnge ipinungi. Yang ketiga, bacalah doa-doa sebelum tidur atau di saat berbaring. Iyanatu ampai narekko tolliu, ibacai kalimat, "La ilaha illallah." Iyaro toli iyaro ibaca ro, dengan doa sebelumnya kan. Makanya doa yang paling panjang itu kan sebelum tidur. Bukan sesudah sholat. Iya ko to melo mala dasar, onronna paddoangeng kaminang malampe itu sebelum tidur. Saya pernah menemukan satu kitab, itu kalau dibaca, itu sekitar 2 jam. Doa sebelum tidur itu. Yopi di paddoangetta iya mero kapa, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Anu, doa minimalis. Padahal doa sebelum tidur itu banyak sekali, Pak. Itu panjang sekali. Sampai zikir-zikir sebelum tidur itu. Cuma yang masyhur kita dengar itu ya itu, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Itu yang sering kita baca. Kemudian, iya tona tu ampai narekko to melo matinro, paddoangeng amateangeng mi baca. Iya ko to moto kan makkedaki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Iya ko ipabbicara Ogi, "Terima kasih banyak, Puang, taparewakeng atutungekku ri wettu puraku tapamate." Iya. Jadi, aja na HP mi patinroki, ah. Iya, mega makkokkoe, deto nakko atau baranti, deto. Iya. Kamato. Jadi, diusahakan itu aja na iyaro HP patinroki. Zikir. Tapakanjaki sikirita. Kalimat la ilaha illallah itu bisa dibaca. Iya tona tu ampe, ada dua riwayat itu. "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Di riwayat yang lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Makanya ulama-ulama tirakat itu pattarekae, de tu na iya tu ba makkeda la ilaha illallah, nasaba memang dua hadis sana. Saya menemukan memang ada dua hadis. Satu mengatakan, "Man akhiru kalami la ilaha illallah," itu sempurna. "La ilaha illallah fadakhalal jannah." Satu hadis mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Iyanatu nengka tau makkeda, "Iya ko de mulle baca la ilaha illallah," cukup mengatakan, "Allah, Allah, Allah." Ditalkinkan. Yasengnge italkinkan, ilalengeng, ya. Yasengnge talkin itu ilalengengi, diajarkan, dituntun. Iya di ko bicara Ogi makkedaki ilalengeng. Iya ko bahasa Indonesia makkeda dituntun. Iya ko bahasa Arab makkeda talkin. Iya. Makanya talkin sikir, yasengnge talkin sikir, isuro guru bacai, nappa yaccori. Iyana riaseng talkin. Iya ko tau madang, talkin, ibacai jolo, nappa isuro maccuriki. Apa de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau mangkalingai la ilaha illallah namate tama suruga. Makkedami nigi-nigi bacai. Misala, jaji namo akkasiratu tabaca ko de nabacai tau madangnge namate, de to nijamin. Jaji tennia tu idi, isuromi, tuntungi. Apa maderri takkalupa. Iyanatu nilalengeng, jaji aja takkeda baca, la ilaha illallah, la ilaha, aja. Tasuroi maccio, la ilaha illallah. Ya ko de nanulle baca iyaro, tasuro bani baca Allah. Aga alasanna? Saya agak sepakat. Walaupun nanti ada yang tidak sepakat. Tapi saya punya alasan. Kita itu punya alasan dalam setiap pendapat yang kita pakai. Iya ko engka tau makkeda mutlak harus nabaca la ilaha illallah. Pekkoni narekko tau madodonna. Aja kamma makkedai la ilaha nateppa leppu. Nabacai la ila, namate. Aga bettuangenna? Makkeda degaga puang. Coba. Makanya ulama kita mengatakan ambil yang simple. Cukup membaca Allah, Allah. Manessani ko Puang Allah Ta'ala, karena itu lafzul jalalah. Yang dipotong pun tetap dia yang ditunjuk. Iko makkeda, ko mutuntuni makkedami la ilaha tappa mate, jadi makkeda degaga puang. Mate kapere itu. Ini yang anukan. Makanya alasan ulama-ulama tarekat itu, sehingga dia mengatakan, ko de, ya ko nulle mopi baca la ilaha illallah sempurna, tuntun dia. Tapi ya ko de nanulle cukup kalimat Allah. Magi na la ilaha illallah, Pak. Matanya syahadat. Na syahada e ka mappannessa. Tania la ilaha illallah. Syahada e mappannessa asellengeng. Magi na tania asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makkeda tau panrita pahakikie. Iya ko syahada, nakedoang mopa timu. Tapi iya ko kalimat la ilaha illallah, de nakedoangi timu, lilla mi napakedo. Sehingga narekko masessani tauwe de nanulle pakedoi timunna, tetap bisa berzikir. Iko makkedaki asyhadu alla, kedo tu. Kedo sumpangnge, tapi ako makkedani gare la ilaha illallah, tanna dega kedo ye. Lillahi bawang. Jadi itu mudahnya diberikan oleh Allah kalimat yang tidak menggerakkan bibir, tapi cukup lidah. Bahkan namoko kaku lillata de natulle baca la ilaha illallah, akkedani Allah, Allah. Itu sudah. Jadi makanya, maka engka ga dalilnya ro zikiri Allah, engka ayat wala zikrullah, dan zikir Allah akbar, itu besar. Kan ayat tuh, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Jadi namo makkedani Allah, Allah, Allah. Bahkan engka nappagguruang tau panrita pattarekae, iya ko malemma-lemmai teppe'e. Apa biasa tuh? Biasa napoleki apa itu teppe'e ka Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okki lalenna atie tu nataro, iya ko nacabui, masalah. Iya ko mateddai teppe'e makanja. Iyanatu ampai yasengnge teppe massu muttama. Niga patamai, niga passui Puang Allah Ta'ala. Jaji alena makkatenni tu oncina atie tu, makanya tibaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Kaya ribaca. Di doa yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qulubi ala dinika wala ta'atika." Iya, biasa kapai di yang kalinga ini, "Ya muqallibal qulub." Jarang ibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar." Iya, iya ko al absar itu mata batin. Jadi, iya, supaya napattettai Puang Allah Ta'ala pandangan kasyaf, itu yang dibaca. "Ya musabbital qulubi wal absar. Tsabbit qulubi, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik." Apa lagi to? Depa? Iya ko de tapalai bahasa Arabna, abbicara gini, makkeda po iya makkatenningi atie, tapattettekengnga teppe'e ri lalenna atikku. Nah, iya. Minta Allah supaya diteguhkan. Apa iya ko teppe'e makanja, Pak Bu, maringang maneng tu ijama pakkasiwiangnge. Sempajangnge malomo, passidakkae malomo. Tapi iya nataruddu teppe'e degaga. Namo ustaz, aja takkeda ustaz. Iya metu na ustaz, kongkai teppe'na nya dega teppe'na paja ustaz. Paremang matu iya tu. Iya. Namo to paremang, kongkai teppe'na paja paremang. Mappedeceng, nasaba iya tu teppe'e nuta, iya nattama-tama teppe'e makanja. Tapi aja takkeda iya na tama teppe'na Puang Allah Ta'ala de. Iya ko makkedaki selleng berserah diri cocok. Tapi iya ko mateppe jolo-jolo. Nasaba engka sara'na yasengnge teppe, engka tanrana. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Yasengnge tau mateppe, iya ku iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, tattenreng okko atinna ilaleng. Ada getaran. Iyaro gatarangnge walengngi akkale baraka pada ko engka kallolo na anak dara sicanring. Ina riala akkale baraka ro, atau engka kallolo engka anak dara napuji ladde. Naiteppu asenna iyaro anak dara tappa tasseleng tu. Wih, yanu. Iyana riaseng getaran. Itu karena cinta. Magi ro anak dara. Jadi makkiro, jadi iyako iteppu asenna natappeng kaleang ku ilalengnge, berarti itu namanya getaran. Iyanaro nala akkale baraka Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang malebbina ro, narampe. Wa idza dzukirallahu, narekko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, wajilat qulubuhum, bergetar kalbunya. Makanya perpindahan gerakan dalam sholat itu pakai takbir. Sempajangnge pammulanna pakai takbir. Allahu Akbar. Asan juga diawali dengan takbir. Supaya kedoi atinna tau mateppe'e. Iya nakkeda te Allah, Allah, Allahu Akbar. Subhanallah. Na degaga kedo ku ilaleng biasa-biasa mi. Tania apa tau mateppe. Iya. Iyo poko makkedani te Allah, na tattenre na pole laleng engka le, berarti na tu tau mateppe. Taparessani aleta. Aja takkeda iya na tau mateppe na Puang Allah Ta'ala, padahal iteppu asenna Puang Allah Ta'ala de pagaga kedo, tania apa tu tau mateppe. Nappai tau, nappai selleng. Tapi tau mateppe mana na kapa ko di? Insyaallah. Iya. Okki tu mala dasar. Iyanatu ampai Nabitta, natteangi makkeda mateppe, tapi makkedaki selleng, berserah diri. Iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala, massu muttama tu. Makkedaka onna, narekko malem-malemmai seddi teppe'e, mammulai marejjing-rejjingi pakedo alewe untuk makkasiwiang, engka nappagguruang pattareka. Tau panrita pattasawu'e. Makkeda iyako to pura massempajang subuh, yakkai ulue nipaconga lokko langi'e. Jadi yakkai ulue. Tocceng alla yase, nappa ibaca dengan kalimat agak panjang kemudian tebal. Ibaca, Allah, Allah. Kemudian kita mendekatkan diri. Diulang-ulang itu sampai 21 kali. Biasa mo tacoba. Tacoba-coba, aja mo taladde'i, masih lakkai bali bolata. Masa kami kadang madangi kapa bali bola maji. Itu. Jadi cukup telinga kita yang mendengarkan sambil mendekatkan diri. Allah, merasakan kehadiran Allah. Apa itu Puang Allah Ta'ala, de' to namita. Makatutu ga tau makkutana makaleleang. Naseng pekko carana isompa Puang Allah Ta'ala, de' nengka nirita, na de' nisuro ko mitai Puang, nisuro masompai. Makanya Allah itu tidak usah dilihat, cukup dirasakan. Iya, tarasaka bawanni kehadiranna. Katabbereki tarasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Iya, ko serri bulu-bulutta itu tanda isyarat bahwa Allah sudah memberi informasi ke kita bahwa engkau sudah tembus takdirmu. Narekko katabbereki natakko engka leang, berarti itu sudah isyarat. Allah itu memberi beberapa isyarat ke kita. Aja natakkapajja makkeda makkui kapa modele na ide nakko. Apa iya tapammodele itu makhluk ni. Iya ko makhluk i engkana tu pammulanna kecappana. Iya de nawedding. Iya ko makkedani makkoa kapa bentukna makkoa ide, apalagi ko makkapajjangi nengka mabbinta-binta, maridi, mapute, silallu-lallu, naseng iyanaro kapa malaeka siba Puang, tau pusana iyatu. Itu. Iyanatu ampai nattengi Nabitta ko to massempajang itutu matae. Yattengi tutu. Pada miko to milodong dalam ilmu hikmah, ko pahikmah iya. Tania pahadesa. Ya ko pahikmah. Aja mututu i matammu ko milodong ko, utamanya ko millau ko dalle. Supaya napasidapi ko Puang Allah Ta'ala. Muita ja tu dalle sebelum mate ko. Nah, iya. Jadi aja nitutu, mega apa tu to milodong maka pejja-pejja, Allahumma sholli ala Allah. Aja, usahakangi, makanya aku buka i mata. Maka de je ulle husue, aja agguru ini. Iya, tagguru ini ko. Biasa ya lewe. Jadi, tapi de naharang, maka kamaki de nawedding to milodong, de. Engkami tau panrita pahikmai makkeda, iya ko milodongi te nabukka i matanna, insya Allah napasiruntu Puang Allah Ta'ala to milodong. Akhir. Ya. Aja to sini pasulla matae. Ya, ibukka i matae, itu doa dengan tawadu. Kemudian ya ko meki milodong, usahakan je appoji-pojiki jolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja na to langsung bawang. Pada menje tu ko engka tau mellau-mellau minreng di, oh, maka tu ga cincolanna. Ko minreng dita, mabbere sella tu maka lama, "Assalamualaikum, Bu Haji." Enre bolana sewi, kanja papi bolata tana, nampa kulo joko-joko kue. Bunga-bungata cantikna, wih, lemaritta je tu kinro ki melli, puah. Nappa makkeda, wih, pede malolo ki je wita, puah. Makkomoro matu maccurita-maccurita, naseng kaji lo risaku melo waja de je nagenna diku bijang kawan di tadi. Magampang massu dina ko purani nabote. Makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Sebut dia dengan penuh kasih sayang. Idi mi popo makkatenning pintunna dalle, de tu gaga dalle ko de napulokku idi, Puang. Engka kasi atammu mangolo, Puang, penuh dengan kekurangan. Mega ji tu kasi dosaku, Puang. Ngoloni, talaporo memang ni aleta. Nappaki millau, malomo nalengi Puang Allah Ta'ala. Allah itu menyukai ketika dia disanjung. Aja na tappa to makkeda, "Bang, gero Puang, mega maneng minum awe." Palai ko made to na manessa. Iya nanti ampai kongkai mamillau do na garo mami de waccuri. Doa bersama ya, sangalewe na de to niangkalinga sakadaga na pau. Makanya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, begitu. Engka to capa'na bami maressa le, lamau, lamau, lamau. Tapi engka to wita makmu jago, naccuri matoi, nappa nalallu bami aseng, amin, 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 amin. Ga ima ginte makmu kiru. Aja na to mamela, mala dasar, Bu. Bali bolata mako memang pabboti nalo bolata engka gaga meninra nakoro batena millau talegga. Lai boleh nasa engka jelma pabboti sangadi pira cakir pira mala mito mira bakoro mito mira pe mito mira siru mito mira cakir mira mira. Napir si si bani si dia makkeda iyana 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 iyana. Makkedami ka bereo bawana yolo desa kala gompau tu. Nah, ini makanya berdoa itu dengan suara yang lembut. De nawedding maraja ladda, de aja to namadodo ladda. Walaupun Abu Bakar mengatakan, "Namotto atikku mini satu Puang Allah Ta'ala." Makanja tu ko nangkalinga do cili. Atau melo dong. Kecuali doa bersama, melo jamaah mangkalinga, talada-lada ni pake ni mi. Iya. Nappa ni ko to millau dong, yakin. Tapi engka tu dua tellu paddo, yolona paddoangengnge, nomoro siddi salawa, aja lalo ni ta salawa. Pa itu salawa e nabuka pintunna langi. Ya ko engka tau millau dong na de na salawa, de na tabbuka pintunna langi itu. Yang kedua, engka tiaseng Ismul A'zam. Tapala mero kah? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalai? Depa. Iya ko de tapalai, salawat Ibrahimiyah tabaca katellu. Salawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibacai akkatellu, nappa to millau doang. Maka dalam satu riwayat disebutkan, maka doa orang itu akan mustajabah. Itu salawat Ibrahimiyah, salawat paling sukku ina sanadita. Itu hadis Bukhari Muslim. Bahwa salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Mega ko tau yang ko massempajang ina bacai. Padahal itu mestinya salawat dibaca sebelum berdoa. Ya ko makkeda wae malampe ladda si itu ustaz, engka maponco. Bismillahirrahmanirrahim, tabaca akka 19, nappaki millau doang. Sesuai dengan jumlah hurufnya. 19. Jadi, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Dibaca ke 19, nappaki millau doang. Iya. Terutama ko engka anakta masemmeng-semmeng na meloki doang ko wae, wae ipake, bacakan basmalah 19 kali, baru bacakan doa, baru talengi nainung. Tapala mero bismillah ke 19 to? Ayo, ko de tapala iyaro mate bawang. Maka kunru ko itu bismillah de tapala. Iya. Jadi, bismillah. Makanya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan. Supaya tu ko paddoangeng, engka tu paddoangeng wedding langsung, Bu, engka to dipake wae. Kalau air itu perantara berkah, makkeda cocok aja pake wae, ma musyrik situ maga, itu makura baca gitu. Iya tu wae, padai akkalebarakeng, ko dalele na bicara te engka, pangka sahaba'na Nabitta nappai tellungesso tama selleng, depa ga parenta sempajang, natama selleng, napodangi Nabitta makkeda, "We mabela bolaku ya Rasulullah, maka kasi bela bolaku, nanisakka da kega pawettu to siruntu, nasaba maka bela onrokku iya." Pada kapang makkeda Juppandang, apa duangngesso duampenni nalalengi nappa nadapi Mekka. Nasa mabela bolaku na depa ga parenta sempajang. Makkada kapura naje massahada e sellenna e. Aga na wedding upigau-pigau, aga na ubaca-baca, pa sellenna, pa depa ga parenta sempajang. Makkedai Nabitta, "E jolo-jolo, walekko baca, iya namubaca he." Iyaro yalengngi okko Nabitta Suratul Fatihah. Suratul Fatihah, pitu ayat. Laibacanni okko Nabitta, italkingkanni okko Nabitta, nabacani, napala, mapparamisi ni, madeni. Siesso siwenni mallaleng, nalai wenni okko ciddi kampong, naleppang mabbenni-benni, pada ro reke laona idi ko pole okko Juppandang lokko mai. Sekitar okko ni Berru, leppang mabbenni, pa nalai wenni. Sisenna mabbenni okkoro bolana te, makkutanai. Iyaro te nonroi bolana, nonroi mabbenni, makkeda, "Kenro pole?" Nasau, "Pole ka kuyasengnge Mekkah." Naseng, "Aga mupigau koro?" Naseng, "Pole ka siruntu engka tau okkoro nabi, nabi asenna, Muhammad asenna, nabi iyaro, surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda, "Oh, pole ko koro?" Makkeda, "Pole." Teppa jala pikiranna iyo na tauwe makkutanae, naseng, "We, malasa po je kepala kampong, ko tana na malasa. Na tau pole siruntu, iya koe nabi na, iya ko nabi tarima doanna, berarti engka barakka nalo ko nabi iye." Eloi podangi ero to malasae makkeda, "Jolo-jolo ulo laporo." Napodangi kada engka tau leppa mabbenni okko bolae, pole siruntu, oh, siba nabie. Mako yolli lo dodongi ko beje maga tu lasamu na pole maccenni ni je tu, sanroi burai ko na deje tu napaja. Makkedai, "Iya oliranna, iya kammapa." Nawedding yolli nyonna iya he. Lettu nyo koro bolae, ipodanni kada, "Iye, engka je kepala kampongnge malasa, tadoddongi apa engka tu kapa talolongeng ko nabie." Makkedani ya tau yonna e. Naiwenni manaji uselleng. Aga naji ubaca. Naiwenni manaji uselleng, nateppai suro kaje doangi tau malasa. Tappa naingerrangi makkeda, "De, engka napaggurongnga nabitta, iya Suratul Fatihah. Wah, millauni wae." Yalenni wae, nadoangi okko wae, nappa nawerru-werru. Dero nengka naipagguru makkeda okko wae, mubaca iyaro ko engka tau malasa, alenami ro carai, nasalengnga wae, yalenni wae, nawerru-werru, nabaca Fatihah, nappa nawerru-werru. Tawakkali lao ri Puang Allah Ta'ala, ningerrangi nabitta wettunna ipaggurungeng ro. Nalengngi, nasuroi minungi, we nainungi onna tau malasaewe. Okko mopi ero tudang, namoto na makkedde na tudang, manyameng-nyameng pappeneddinna. Napodangi naseng, "We, manyameng sedding, maringang aleleku, pura mudoangi bela. Bacapa ciceng." Nabacassi, nainussi, we, okko miro monro, isuroni mabbenni. Okko miro monro, nakkedde na iya tau malasae na, tana to lilliumi. Maccenneni sanroi buraina de napaja lasanna. Naiya manonna tauwe buraiwe tamae sellengnge Fatihah nabacangi okko wae e, we magala. Senna ele ina madisingi ha, taddengi alasanna, napodanni ero naseng, "We, mario ladde'ka muburai, meloka malekko hadiah, engkaro bembe'ku e siwalae, alamanenni ero." Sekitar 40 bembe yalengngi. Passidakkana. Jadi yalenni, wah, mappikkiri, naseng, "Wah, wedding moga yala. De toga nahara yala ya gaga na de nangka nakkeda Nabitta ku iya mubaca napaja lasanna te ala ko passidakka." Nakadai, "De jolo-jolo, aja nawalai," naseng, "De, alai. Bawani," naseng, "De, meka jolo laporo i pemeng. Rewa si kasi malaleng." Naseng, "Wedding moga yala," makkeda iyo na tamalasae kuda, "De, pakkuye. Iya ko de nawedding muala, alenni ero nabie, passidakkaku lokko nabie, bawani tu bembe e." Nabawani, narimpani bembe na mabbenni siwenni kasi okko lalengnge, sisenna engkai takkappong ke Nabitta tuda-tuda siba saba makkeda Nabitta, "Magi je tu nangka bembe makai ga sirotte-rotte, narimpa tau lokko mai." Makko macawe-macawe ni te Nabitta, "We, sahabatku, tellungesso laba e pura pagguru Fatihah." Makkeda Nabitta, "Maja nangka makko tu marimpa bembe?" Asa, "Iya naje ya Rasulullah, narippai ni je." Tappa matteru lokko Nabitta, "Ya Rasulullah." Nacaritanni, engka tau malasa lao burai, Fatihah, iyami Fatihah tapaggurungang lao baca ko wae, lao werru-werrungi, nainungi. Magi nasau? Makkeda Nabitta, "We, iya tu pagguru koe pabbura memang. Pabbura memang tu. Iya tu Fatihah, pabbura." Makkeda, "Tennia ji iyaro masalahna ya Rasulullah, nalengnga bembe." Tennia iyaro. Iyaro bembe wedding moga iyala. Makkedai Nabitta, "Sanro belle-bellewe lagi, mala passidakka paragi ko sanro tongekko." Alani, alengnga sesa. Jadi, iyanaro nangkai sidakkai Nabitta kan mala alena. Okkoni mala dasar makkeda, iya ko mabbura-burai tauwe, nangka passidakka talengngi de namarigaga. Yang penting aja na tapasa target. Makkeda lao burai moko tapi wajai 5 juta. Ah, iya. Apa mega to tu makkokkoe makkuaro? Iyami ko dottoro, silaingengngi. Apa engka tu ala operasinna, engka pabburana. Iyaro biasa napattentu makkeda, seko tu alana, seko anunna. Iyo poko paddoa-doangemmi ustaz ni, suromi werru-werrumi. Nappa, iye ko iya apa, na deje tu nawedding to borro. Na tania je tu idi pasaui. Idi mi burai tauwe, tapi tania di pasaui. Iyanatu ampai de tu gaga napasa, taccenne ni gare mite, Bu, aja nano ko Sidrap, maccenne seluruh Sulawesi Selatan, bahkan Indonesia. Engka ga dottoro paddakke okki yolo bolana makkeda menyembuhkan segala macam penyakit? Makkedami tu mengobati. De tu ga makkeda menyembuhkan, makkedami mengobati. Iya ko loki mabbura na de nasau aja tamacai, makkeda naburai memang mi, de napasauki. Maka apa tega talo mabbura laba ni dina 10 juta manoko ni nasa natipu dottoro e. Kada magi nasa pura na naburai na de nasau. Nawasa makkeda memang dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Iya ko pura naburai na de nasau sabaraki. Makanya tu Pak, menu pabbura ko tu pasabaranti kagora-gorai we, naburai Pak, naburai asam urat, naburai peddi lekka, naburai peddi uttu, naburai mana memang mo engka mi de napasaui. Itu makanya ya. Maka apa tu ya tau tuli salah parengkalinga nasawa pabbura anu, pabbura anu cocok ni, tapi de nasau. Ini, jadi ini penting saya wasiatkan. Nasaba yang menyembuhkan itu Allah. Makanya ko to minum pabbura dibaca bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi. Apa lagi? Deto. Jadi aga tabaca pe ko minungi pabbura? Bismillahirrahmanirrahim. Maka nakunru. Siddi minapa? Iya ko pabbura bismillahi syafi la syifa'u illa anta syafi. Iya ko to mitau nalasai anre, engka to tibaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ko riwayat bite makkeda ibaca tapi itu ko to melo manre supaya de nalasai ke anre. Iya ko mitauki kolesterol ko manre bembe, iyaro tabaca. Taniakangi male pabbura nappa tabaca salawat, insyaallah. Tapi aja na mega ladde tanre. Patuppa anre, pabbura, ko cedde iya ni ko maegai lasa. Pa engka tau messoni na tuli lejang mopa natambai nasa takkale malunra-lunra. Lasa memang. Tapi de to nakko ibu-ibu ko de, menakko. Ah, kemudian untuk keluarga almarhumah, pasengi aja tappettu tellu agaga. Nomor siddi passidekka. Tellu tassidekkang. Karena itu diterima selamanya. Sedekah. Iya, sedekah ki ko massumbangi tapi saya curah bani. Engka dita 10 sebbu, nangka celengan lalo tanya ke bani 5 sebbu rupiah untuk almarhumah, 5 sebbu rupiah untuk ya. Itu sudah sampai. Iya. Aja na tateppui, mau de tateppui tu. Yang ko meki teppui de na marigaga, yang penting tulle jagai okko atitta, tidak ria. Sebab ya ko ria itu manrasa-rasa ki. Iya. Itu ampai ko to massumbang, tau millau, tau mattarima sumbangan, suro millau doang. Nasaba iya ko ria tau mabberewe, wedding salama gara-gara paddoangenna tau mattarima. Iya. Jadi bara'na engka tau sidakkaiki, killau doang, eh, Puang, tapabbarakka iya pabberena, tatarima malempu pabberena, namo ria iya tu tau mabberewe, ko tillau doang madeceng, naitarima paddoangetta, salama. Itu caranya Rasulullah menyelamatkan umatnya. Makanya itu tania iya tu tau massidakkai suro millau doang, iya tu tau mattarima. Maka apa ega tau sidakkai makkeda bang terima kasih. Isema aga je ba aga bicara ogi na terima kasih. Utarimai pabbereta. Iya mitu de nillau doang, iya tu makkeda utarimai, mutarima memang na muala nake. Iya. Iya ko makkeda kasi, pabbereta. Iya ko makkeda utarima, utarimai, utarimai pabbereta. Mesti na makkedaki alhamdulillah. Nappa tillau doang. Tapabbarakkai Puang, tapassalamai, tambayangi dalle'na lebbi mega naiya. Makkiro. Aja tapi coba terima kasih. Iya tona yaling, iya tona maka kunru. Iya, makkiro. Namo caleg, namo caleg mabbere, tapi tania passogo, pabbere. Taburangi caleg, passidekka gaye, makkeda passidekka, tale. Sidekkai. Tillau doang, mudah-mudahan hajat tana pasiruntu ki Puang Allah Taala. Iya ko makkeda aga iya, makkeda meka maleko tapi todo ka, makkeda alani gagamu. Aja ta. Ini penting. Jadi dia itu dilarang passidekka. Idi caleg abessaki, apa itu tau kanja, Pak, magala massidekka. Ndi enang ka tau masekke, aja ni te, namo passampajang, ko makkeda masekke, makkeda ni te passampajang bawang. Isemua sengi passampajang bawang, passampajang lasuna. Yasengnge tu bawang lasuna tu, lasuna de' gaga ise'na. Oli ni mamesseng, ya pi lope, oli, lope, oli, ampu mani lalenna. Jadi passempajang de' gaga gunana tu makeddi. Itu kata masih ke koe. Iya. Iya tu ko mabessaki, Bu, de' gaga. Na de' napaja narampeki tau. Iya. Iyanatu ampai Nabitta agi-agi nasu, nangka bali bolata, iya tabawang. Mannasu baleki, usahakan namegai gadurona namalawi-lawi, nangka wadiangi bali bolata, supaya magai pattola bala. Apa iya tu kongka gaga nabbere tauwe, malunra tu yanre nasaba purani lao doang malaeka namabbarakka. Namo pekko bateta makanja, bateta mannasu, mannasu bale, massanggara, narekko pabberena te, ina toli malunra iyako nabberengngi tauwe naiya kidi makkibuai, nasaba purani nillau doang malaeka. Inatu ampai narekko najujungi tauwe, nabiccangi tauwe agagae nasidakkangi, itu sudah didoakan para malaikat. Iyanatu namabbarakka. Iya. Jadi magi aja takkada magi je anre namapai maneng yanre, oh tau sekke iya tu. Iyanatu ampai assidakkangi jolo, nappaki manre. Pada itu pabbalu e, mega kapa pabbalu ko. Mega pabbalu ko e. Pada mui di pabbalu e, iya ko engka bunga tala pangelli langsung tassidakkang. Iyanatu yaseng mula balu. Yasengnge mula balu, iyala pangelli pammulangnge langsung yassidakkang, ititiki ko Puang Allah Ta'ala. Nappa illau doangang namancaji tolak bala pappasempo dalle. Iyanatu nakkada mula balu. Iyopi yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge rakko ota nappa yassilakkang. Makkuaga? Salah tareka memang. Ega. Apa toli nangkalinga mi naseng mula balu, mula balu, yalai sima. Narekko otani nappa nabbampango kuluna, makko nappa nabbampango ko balu-baluna, nappa nasilika, oh, makkunru mana dalle. Iya. Jadi yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, yala ni assidekkang. Namu de ni abbere maneng, misalnya 10 sabbu, yala 5 sabbu ni assidekkang. Langsung yassidekkang. Jadi yakkubura memang ni celengang okko ronrota mabbalu-balu. Itu Nabi Ibrahim makkotu yakku ipalennakang anre ko benena, tuli lo sappa tau, napanre, nappa manre, onrotona naitunu api Nabi Ibrahim, 40 essona 40 wenninna ku ilaleng api de nanre api. Magai, de namelo api tunui anu mapaccingnge nappa tama ko watakkale. Iyanatu ampai ya kongka pasa tuli nanre api makeddi-keddi te ko ilaleng. Makkitu. Tacoba ni gare pake iyaro mula balu itu liassidekkang. Genna pi siuleng nappa ibawa lao masigi e, ibawa lao pesantren e, ibawa lao ko panti asuhang e. Genna siuleng. Iyana abbaluki itu naele talisari pangelli pammulang, titip memang. Podangi Puang Allah Ta'ala, Puang, dalle pammulang engkai talenga uparewakengi, wale pattolak bala pake salama, namasempo dalle. Uparewakengi. Insya Allah, degaga tau bangkero usahana ku iyatu namalkan. Itu barakka'na sengi mula balu. Yopi di mula baletta, ya bampammi ko balu-balu, makko nappa rekko ota nappa ya cilikeng. Ga macipi memang dalle. Pura sitalleppi, tacipi si. Ga. Kemudian, itu tadi sedekah, kita tasidekang. Makanja tu ko wakaf, Pak. Ko engka masigi macawe ibangun, tausahakan. Anu tu makanja to ko to mate, Pak. Sajadah imam. To? Taliangi sujadang, niatkan wakafnya untuk almarhumah. Sujadang imam, katu sujadang mompa-mompa e. Apa de nengka nalobbangi tonrong imang ko massempajang te? Engka ke masigi dega imang. Tetta engka to, ya ko makmum maderri mo kosong. Pasti nonroi te massempajang. Tapi ya ko meki matanre appalanna mengalirkan air, itu yang paling besar pahalanya. Sumur bor, apa napake te majjenne, lolongengngi appalang, wae jenne na manno yoko tanae, nainung yolo-kolo, ininung bere-bere, mattemma loko seri, mattemma loko tanang-tanangngi, nabbua de napaja lari appalanna. Makanya sumur bor itu luar biasa pahalanya, Pak. Iya, mengalirkan air. Makanya itu mega appalanna pengairan. Iya. Ide nakkeda ipasolo wae galunna te, de, pengairan. Pak, mega to tu tau naseng wae mega gare appalanna naseng mustasi mappasolo wae galungnge. Mappasolo wae galunna tauwe. Pangawai asanna iya tu. Jadi ini. Makanya tu ampai sitonganna wae natteng agamata ibalu. Karena itu sedekahnya Allah. Iya tu ampai kongka bunna tae, Bu, aja tillau waena. Mode ni lau waena tu kongka bung, itu halal airnya kita minum. Iya mi ko bunna melo tala de nawedding. Iya ko makkedai nawaeku, makkedai go, saba'na, makkedai Nabi tana podang saba'na, de. Naiya tu wae tu, iya ko tu polokki tanana, te lari lokko tu lalo. Iya ko meko mangakui kecuali bunna melo muala de nawedding iya tu wae ka polokki tanana te massolo nappa lettu apa tu. Makanya de tu gaga yang punya jadi air itu bukan milik kita. Itu sedekahnya Allah. Makanya itu ampai mabbalu wae, jarang tau madeceng. Mabbalu wae galong, oh, mega bangkerokna itu. Itu kan mabbalu galong apa? Itu gaga. Napasang ya guru puro, ka mursyid kami itu mengatakan, hindari berdagang air. Hindari na, termasuk air galon itu hindari. Sebab passidekkana Puang Allah Ta'ala ibalu. De na madeceng tu. Maka de tu ga pengusaha galon na deceng. Tapi mega mi tu ongkosokna naiya poleanna. Engka situ poleanna mupake tongang mi muanre asele resomu. De muappamanareng. Iya. Jadi mega tu tutup gulung tikar. De na pada ko es, mabbalu es kan sudah dibeda. Iya. Iya ko es kristal, es aga tidak masalah, es batu. Iya mi ko wae langsung makkoro ja, itu sebenarnya. De to ni harangan, tapi itai, marejji tu poleanna. Yang kedua jama-jama tu, Pak, mabela-bela to barakana nasa guru ta pasensong. De to tu ka pasensong madeceng, padangkang aja itu madeceng. Ya ko engka pasensong makkeda asele asensongan anak bola ngai pajaini. Itu karena larangan menebang pohon itu. Situ mabela tu barakana. Ya, makanya pada tanah-tanah yang makai, Pak, aja tawunu. Makkeda tu Nabitta, seandainya engka missengi makkeda mate ko ko bajai, nengka batu karomo ko limammu tanah lalo. Si sempat kau tanam itu. Ko wedding mopi sempat mopo tanam, ditanam. Karena ketika dia tumbuh berbuah dan itu menjadi sedekah selamanya. Ina tu ampe tomatoatta riolo magala mattaneng, yopo na monre magala mattebbang. Cedde-cedde natebbasi, cedde-cedde natebbasi. Tomatoatta riolo nengka mo tanah kosong natanangi siokko tu. Kenapa? Karena itu menjadi sedekah. Itu sunnah Nabi. Yopo idi anak monre de makkagalakang mi mattebbang, namo de ga mattebbang tu nasaba tebbang bawang, tebbang bawang. Namo de na buah tu assele'na tungka. Ini penting. Kemudian tadi sedekah. Yang kedua, tillau doangeng. Ya ko puraki massempajang takiringangi Fatihah, silakan. Bacakan surah Al-Ikhlas. Makanja to ko tabacangi surah Yasin. Bacakan surah Yasin. Tu makanja. Ko tau mate, laoki siareki guruna. Cuma ya ko meloki ko pada saat jenazah almarhumah engka ko ki guruna ke wettu itu malam Jumat. Itu hadis Nabi, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Dena rewa lao bolana. Mega apa tu di salah paham, naseng rewa lao bolana, onrotona mappetua tu kiwana dena. Tidak, itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya sunnahnya itu ziarah makam malam Jumat. Iya, ko tullei. Pa iyatu Nabitta tette 11 pi wenni Jumana lao ki buru e, mepi subuh narewa. Iya. Tapi majaramo pa idi makkoro di? Degaga. Namupu imam tau to. Iya. Makanya kuburan para wali-wali itu ramai kalau malam Jumat. Yang namanya Jumat itu maroa. Tu ki burukna wali, utamanya di Jawa, di Jawa itu banyak. Ya metto ko tolo massiara kuburu na wenni Juma tette 11 cadiditta. Naoni jangkerre ni yangkalinga, naoni alati, tattamba betto teppa. Apa makkedaki makkoto matu ko mate. Yo pi di lao massiara kuburu, marombongan mi. Nappa lao masselfie. Nappa napasang status, "Hari ini ziarah, semoga dilapangkan kuburnya." Aga lapang, na dega mubacangi. Ega. Tapi de nakoto, de to nakoto berarti, de, de. Itu penting. Makanya, ya ko de talo ki buru e, pokok ki bolata mi lodong. Doakan setiap selesai sholat lodong. Kemudian yang ketiga, makkedaka onna sedekah sudah ada, kemudian wakaf, termasuk tadi wakaf, taliangengngi semmeng, napake te mabbangung. Apa iya ko semmeng taddereng ko masigi e, manessa maddekke, iya mi kodi, iya ko rapai panitia nalliangngi te kota, 40 esso nacappu tu. Ya yopo ko semmeng manessa maddekke, iya naddekke na iya tu insyaallah. Nonroi te massempajang de napaja lari appalanna matteru. Nasaba iya tu tau matewe de natatutu kita catatan amalnya. Itu innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pilino nappa tatutu kita catatan amalnya itu. Makanya selalu terbuka. Jadi aja takkeda almarhumah, de natembus pakkitanna mite keluargana, itu tembus di alam kubur. Bahkan makkeda gurutta Pak Quraisy mengangkat satu hadis, Rasulullah pernah berwasiat bahwa ada orang yang meninggal itu menangis melihat anak-anaknya di dunia. Karena dia tidak sholat. Melo rewe nasehati, degaga lalanna rewe. Makanya seandainya yalengi laleng tau matewe rewe ko lino, hanya ingin berwasiat supaya disedekahkan hartanya. Iyanatu ampai aja tappettu massidekkangi tomatoatta. Tapaseccoreng. Idi massidekka, insya Allah pasti malolongan. Ya ko tingerang engka gaga tanre, tingerang makkeda napoji ladde kasi almarhumah ye, maka kita bacakan Fatihah kemudian kita kirimkan. Insya Allah. Eloki siareki buruna, aboloki, oloki massiara kuburu. De nakkeda mapellai to mateni bolo, itu karena sunnahnya. Nabi itu menyiram kuburan anaknya. Idi makkunrai ko to mabboro, iya tibaca saqallahu sarrahu baradallahu wa dakhalal jannah. Iya. Ko de tapala inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ya ko de mupa tapala iyaro mate bawang ni. Inna a'taina de tapala. Itu siram kuburan. Kemudian ya ko engka serri tuo aja tuddu. Rumput yang tumbuh di pusaran itu aja tuddu, itu menjadi sedekah. Irapikan iko malampe ladde, itu disunnahkan tetap dipelihara. Biarkan dia tumbuh karena itu bisa menjadi sedekah. Mega apa tu to nasa de diudu di cukke. Mega to wita nasa aja dinudu racu bawani pada-pada mui. Na mate ati sebenarnya itu biarkan dia hidup, itu bisa menjadi naungan semua. Nah, cinongi bere-bere dan itu menjadi sedekah untuk almarhum, almarhumah. Kecuali engka aju yase'na, na ure'na tembus lokko tulang-tulangnya, maka malliwenni ure'na noye, itu dimati, dibunuh. Kenapa? Itu bihurmatil jenazah. Menghormati jenazah supaya tidak rusak tulang-tulang. Iya. Itu penting saya wasiatkan itu. Itu tolong masyarakat buru, ya aja na to majulekka-julekka ko tu passaddapureng. Itu dilarang. Ya julekka iya tu passaddapurenna tau. Sedapat mungkin menghindari. Iya. Pa mega wita tau de najampangi ro. Mega lalo tau lo tudang okko ri yase'na. Nama takko-takko naseddi tappa tudang. Jangan. Makanya Nabi tadi kene engka pittirenna lebbirengi tudangi wara malua-lua maccoro ojuju molong-long oli, olimu nanreapi naiya tudangi batu kiburu. Itu bahayanya itu. Itu siksaannya amat besar. Saya kira iya no pangolongan Bapak Ibu sekalian mau magi napabarakai Puang Allah Taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, terkhusus mendoakan alena almarhumah Hajah Umina. إلى هذه النية كل نية صالحة إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حاجة مؤمنة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kepada almarhumah, ya Allah, luaskanlah kuburnya dengan nur cahaya-Mu, ya Allah. Ampunilah segala dosa dan kehilafannya, ya Allah. Lipat gandakanlah amalan kebajikannya, ya Allah. Luaskanlah kuburnya dengan nur cahaya-Mu, ya Allah. Kumpulkanlah ia bersama orang-orang yang Engkau rahmati, ya Allah. Pertemukan ia dengan syafaat Rasul-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, kepada keluarga yang ditinggalkan, ya Allah, ijabahlah semua doa dan sedekah yang diperuntukkan untuk almarhum, ya Allah. Kelak Engkau bisa mengumpulkan dia ke dalam surga-Mu, ya Allah. Rahmati almarhum, ya Allah. Cukupkan amalan kebaikannya untuk mendapatkan berkah di sisi-Mu, ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Ya, tenang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.